Tîya vengê Wendexanedê Kormişkanî, Îsweç, Stockholm. Vengvazê ma Zazayan. Vengdayox û veyndayox Koyo Berz. Şarê ma yo welatheskerdoxo bi rûmet û ercaye. Goşdayox û temaşekerdoxê ezîzî. Dost û embazê fedakarê hewldayoxî. Wendox û nuştoxê demokratê ercayey. Way û birayê delalê qedir û qîmetî. Kesê demokratê şar û welatheskerdoxî. Şima heme xeyr ameyê programdê Vengdê Wendexanedê Kormişkanî. Verî ki dest bi programdê xo yê Wendexanedê Kormişkanî bikera, verê heme çî silamanê xo yê germanê birayîni, dostîni, embazîni şima hemin rê ray kena, her wext ganweşey û kêfweşeya şima Homa ra nîyaz kena, wazena. Ez posena ke programê mi weşdê şima şiro û şima pa kêfweş bê. Ziwan û kultur sinasnamey şaran o. Şaro bê ziwan û bê kultur kamey ra dûrî yo. Kameya însanî, kameya şarey, ziwan û kulturdê ci ra yena. Bi înana xo nîşan dana û bi înana belî bena. Ziwan û kulturê şarê nêbo, kameya ci jî nêbena. Şarname, ziwan û kultur nêbo, kes do xo bi çi çîya name kero? Haykırmak, birinin, birilerinin, Zaza yurtseverlerinin haykırarak Zaza meselesini, Zaza dil ve kimliğini dile getirmesi gerekir. Susmak, teslim olmak demektir. Konuşmamak, kendini hiç görmek, hiç saymak, kaybetmek demektir. Susarsan, boyun eğersen, sırtına binen çok olur. Görüp de görmemezlikten, duyup da konuşmamaktan kaçarsan, nasıl kendini insan sınıfına koyacaksın? Nasıl, ne şekil kendini temsil edeceksin? Kavgamız var. Zaza yurtseverlerin kavgası var. Zaza ismini ve kültürünü savunmak, yaşatmak, ayakta tutmak, gündeme getirmek bizim Zaza yurtseverlerinin mukaddes görevidir. Ondan kaçmak, kendinden kaçmak, kendisini hiç görmek, hiç saymak demektir. Her şeyi noktasından virgülüne kadar su yüzüne çıkarmak, Zazalara